Ша бозбанчалла шена лелийна волуш волу стаг, иза, масала, муха хир ву хьуна аьлча, цуьнан дегӀ чӀогӀа инзаре дика хир дац, и хьацар детташ хир ву. Эцу кепара нагахь санна стаганна шена бозбанчалла лелийна гӀан гой, тӀаккха цу стаганна бозбанчалла лелийна хила йиш йолуш ду. Эцу кепара нагахь санна стаганна шена лелийна бозбанчалла цхьанхьа дӀадиллина гӀенахь гой, дукхахьолахь и гӀенахь го. Гин, шена бозбанчалла лелийна, и цунна гӀенахь гуш ду. И шена гина йолу метте ваха а вахана, цо и дуй хьажа веза цигахь бозбанчалла. Нагахь санна цунна бозбанчалла карадой цигахь, масала, дукхахьолахь хоош карадо, я цхьа махьарш карайо, цхьа тайш карайо, дуккха хӀумаш карайо цигахь. Цо цигахь хӀун дан деза хьуна аьлча, и хӀума ша цхьана хедар чу йиллина, я чийлик чу йиллина, башхо яц, я кеда чу йиллина, цо и цхьана чу йиллина, тӀе хи доьттина, и хьулъяллалц. И хьул ма елла тӀаьхьа, ворхӀаза цо Фатихьа дешна, буьйса йоккхуьйтур ю, юха кхана Ӏуьйранна хи дӀадуттур ду цо цхьанхьа цхьа а ца лелачехь. И хӀума эцу кепара цхьа а ца лелаче дӀаюьллур ю цо. Нагахь санна дӀайилла цхьаьллиг цхьа меттиг бацахь лаьтта. ДӀайилла меттиг яцахь, тӀаккха цо иза ягор ю. Амма балахь цигахь шедаш вовшах баьккхина, хоо далахь и доха а дина эцу кепара. Бозбанчалла ша иштта и хӀума ду. Эцу кепара бозбанчалла гуттар а чӀогӀа дика дарба, иза ворхӀаза Фатихьа дешар ду. Иза муха дийр ду хьуна аьлча, масала, цхьа чийлик дӀа а хӀоттийна, хьуна хьайн бозбанчалла ду аьлла хетахь а, я хьан чохь волчунна цхьаьна лелийна аьлла хетахь а, цхьа чийлик дӀа а хӀоттийна, цо цу тӀехь ворхӀаза Фатихьа доьшур ду, ша хӀораза моцаза доьшучу ту-ту-ту олуш. Юха и дешна ваьллачул тӀаьхьа цу тӀера цхьа литр хи хьа а эцна, и пхиъ декъе декъа а декъна, хӀора дакъа ламаз дечу хенахь мер ду цо, хӀора дакъа. Дисина долу хица луьйчур ву иза. Эцу кепара шен декъа тӀехь цо бозбанчалла лелийна аьлла хетахь а, эцу кепара иштта хи кечча а дина, пхеа дийнахь цхьаьнца иштта лийча а луьйчуш мийр ду цо, важа цхьа чийлик юха иштта кечча а деш, иза шен цӀийнан гонахьа а, шен чохь а массанхьа иштта дӀасадоьттур ду цо. Цу кепара Дала мукъ лахь царна бозбанчалла леладинехь а, и бозбанчалла лийр ду. Ша и бозбанчалла леладар вай ма-аллара, иза керстаналла ду, и бозбанчалла леладеш болу нах а, уьш ша вай динехь а бай бохуш бу, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, валлаху аӀлам. «وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله». Амма и ша бозбанчалла цо зе ма ца до боху, Аллахьан пурбанца бен. Цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш, кху дуьнен тӀехь мел хуьлуш долу хӀума Аллахьан пурбанца бен хуьлуш дац, гӀа тӀе я гӀаж ца дужу, я гӀа хьала ца долу, я буьртиг хьала ца болу, вайна ма хаъала, Аллахьан пурба доцуш бен. Мел хуьлуш долу гӀо а, дика а, ша дерриге а Аллахьан пурба бен доцуш хуьлуш дац. Цхьа шеко яц цу тӀехь. Цхьаболчара олу, масала, вониг Аллахьан пурбанца хуьлуш дац дика бен. Иза керстаналла ду. Хуьлуш кху дуьнен тӀехь хӀуъу далахь, дика а, валар, вахар, ша долу хӀума, мел боьха, ирча хӀума и хиларх хуьлуш дерг, мел гӀо и хуьлуш хиларх, иза Аллахьан пурбанца бен хуьлуш дац, кхечу иштта и дацахьара, тӀаккха Делан карахь цхьадолу хӀума хуьлуш ца хилар, иза доккха керстаналла ду иштта алар. Цундела вай теш хила дезаш ду, цхьа а шеко йоцуш, кху дуьнен тӀехь хуьлуш хӀуъу далахь дика, гӀо, иза Аллахьан пурбанца бен хуьлуш ца хилар. Эцу кепара Аллахьан бен къайлаха цхьа а, къайлаха дерг а хууш ца хилар.